Pindi Moto, DP Pindi Moto. Chalamamba, Icho, Chalamamba, Icho. Playing on the track. You know what time this is? My big ass say. Okay, come on, Z. Hey, go with it. Dance with it. Come on, Z. Go with it. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Dance with it now. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Daimanga, Sanje Chidipa, Chidipa, Disaga, Qualcosa Tifika, Tifika, Difeana Dadi, Difeana Dadi, Difeana Dadi, Anadadi. Come on, Z. Hey, go with it. Dance with it. Come on, Z. Go with it. DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, Kumatelo, DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, Kumatelo, Jaivo Sakumaka, Sakumaka, Rikumati Wankaka, Tiwankaka. Sakumaka, Sakumaka, Rikumati Wankaka, Tiwankaka. Sifuku Kwetsangati Manada, Manada, Yebi, Di Manada, Manada, Anadadi, Difeana Dadi, Difeana Dadi, Anadadi. Come on, Z. Hey, go with it. Dance with it. Come on, Z. Go with it. DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, Kumatelo, DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, Kumatelo, Jaivo Sakumaka, Sakumaka, Tikumati Wankaka, Tiwankaka, Jaivo DP Pindi Moto, DP Pindi Moto, Kumatelo, Jaivo Komesa Hall mumzinda wa Blantyre kumene nsonkhano waukulu wa chipani cha Democratic Progressive ukupitirira kuno. Kathe, you have been here. Ife ndapita kayo ku studio tabweranso chikuchitika nchani? Can you update our viewers and our listeners? Chomwe chikuchitika pakadali pano Brian nditone kuti anthu akupitirira kuponya voti. Maudindo omwe tikudziwa pakadali pano kuti akulowa pandopikisana nawo monga momwe alengezera MEC ndi maudindo 16 amene akuyendetsa chisankhochi kumbali ya MEC a Hastings Botha atiuza kunena kuti maudindo omwe akulowa opandopikisana achuluka chifukwa chonena kuti chipani chikugwiritsa ntchito lamulo lonena kuti ngati wesuli wadera limenelo sikuyenera kupikisana pa udindo wina wake. Maudindo ake ndi ngati vice president, kuti vice president akufunika ngati uli wa ku north ukhale umakhala ku northiko umakhala kumpoto permanent, noti kuti umangopitako kuti ndi kumudzi kwanu koma umangopitako kukhala mu mzinda wa Lilongwe ukhale kuti umakhala kumpotoko, kuti ngati ukupikisana nawo pa mpando wa vice president ku central region ukhale zoti umakhala ku central region komweko, kuti central region ndiye dera lomwe kuli nyumba yako makhala. Komanso pagawidwa maudindo ena kunena kuti ngati msungichuma
kaya wakumpoto akhale ndi wakumpotoko Msungichuma waku south akhale waku south iko nde zimenezo zapangitsa kuti anthu ena atsalepo okha popikisana chifukwa chonena zoti anthu ena oti amakhala ku Lilongwe adapita kumakapikisana pa Msungichuma wakumpoto chifukwa choti kumpotoko ndi kumudzi kwawo nde akunena kuti zimenezo achotsa anena kuti anthu amene wachoke amakhala ku Lilongwe ende kwawo ndi kunzimba ka amakhala ku Lilongwe koma achoke asakapikisane nawo kumpoto apikisane anthu amene amakhala kumpotoko chifukwa akhale pa udindo umenewo kumeneko ndi anthu ena awachotsapo apa ndanda ndopikisana zomwe zimapangitsa kuti pa ndanda ndopikisana patsale mwina munthu mmodzi anthu ena omwe amapikisana nawo chifukwa sakhala ku dera limenelo awachotsapo ndiyoti mmodzi amene amatsala pamenepo akulowa anopozi komanso afotokozanso kunena kuti ma nomination papers pa maudindo ena padatekedwa ma nomination papers ndi munthu mmodzi ndi akunena kuti pa maudindo amene onso basi palibe opikisana nawo apitiraso ndithu mwachonchomo unopposed ndiye maudindo omwe alengeza kunena kuti alowa ndithu unopposed ndi maudindo 16 koma ndikubva kuti paliso maudindo ena awiri tilandire chitsimikizo kuchoka ku MEC amazandinong'oneza apa omwe akuyendetsa chisankhochi kumbali ya MEC botha anali pomwepa tisadayambe amandinong'oneza kuti timafunika tikhale ndi maudindo opikisana 24 koma panopa anthu omwe akuponya voti mabuthu kumbuyo kwathu maudindo amene akuaponyera voti panopa alipo 22 kuti 16 ndi ma director positions akuluakulu ena otsalawo ndi achiwiri chabe maudindo amene akuponya anthu voti kumbuyoku panopa 22 maudindo amenewo 16 akulowa unopposed timva za awiriwo ena otsalawo kuti zakhala bwanji chifukwa kuti kumeneko kuliso mayina anthu ena kumeneko pa ma ballot papers pali mayina anthu ena koma zapezeka zoti anthu osalowa unopposed timva kuti ndi ndani kambaso kankhani yake yomwe ija yomwe ngati chipani akuti ndi resolution yomwe adapanga 2018 kuti munthu amene uli waku central region sungakakhale Msungichuma ku northern region usapikisane nawo kumeneko koma ena amapita beta apikisane chifukwa choti mwina ndi kumudzi kwawo ndiyo kandifunsa Brian kuti kuno zikuyenda bwanji nkhani ndi imeneyo koma anthu akupitirira kuponya voti ndithu afotokoza kuti akuyenda msangamsanga zimene zachitika kuno ndi zosiyana nako pang'ono ndi momwe adachitira ku msonkhano wakulu wa MCP chifukwa tikaona kumbuyoko kuli mabooth angapo ndithu akumayika 26 mbali imodzi anayika ma polling stations ngati atatu malo oponyera voti ngati atatu ndiye kuti kumanzere kwanga uku kuli malo oponyera voti 26 tikapitanso mbali ya uku kuliso malo oponyeraso voti malingana ndi maudindo amene akupikisana anthu omwe akuyenera kuwavotera tikapitanso kumbuyoko kuliso malo omwe anthu akupikisana akuyenera ndithu kuponyeredwa voti ndifotokozenso pano kuti ndondomeko yake momwe anayipangira kusiyana kwake ndi momwe zidalili ku Malawi Congress ndizonena kuti akuja amayendetsa ndi ameki omwewa koma amayitana mayina kuma imapena pake kumayitana mayina ama delegates kuti bwerani muzaponye voti bwerani pomwe kuna kuyendera makadi amene uli delegate kudziwa wekha kuti ndine delegate nkati muno sachitanso kuvuta kuti aitulukani manani delegates iweyo ndi delegate kudziwa chomwe kuyenera kuchita ukafika pa akuluakulu akumeki akumaonanso ndi kadi yako ndikuonanso iwonso mu ndandanda wa omwe akuyenera kuponya voti akaona kuti dzina lako lilimo kadi ulinayo ID ulinayo akumakupatsa zofunikira kuti ukaponye voti ndiye ndondomeko yoponya voti ikuyenda msanga choyamba komanso adapanganso zinthu zosiyana nako pang'ono ku MCP kuja chomwe chimachitika anthu okavota ngati area yawo amayitana mayina ndoti area imeneyo mndandanda indatoda kumayitana mayina kuti akavote kuno chomwe anapanga akuluakulu amene ali mu NGC anali poti pano payipanga dissolve omwe anali mu NGC adawasiya kuti avote kumayambiliro atatsiriza kuvota kumayambiliro pano ndekukubwerano ngati ma delegates ino oti mwina ndi mamembala achabe achipani ndi amene akumapitanso apo akumakaponya voti koma mwina nthawi ina akatoletsa kumeneko pomwe zikuchitikira zinthu zake tithaonera kuti zikuchitika mmangu tidalankhulana ndi abotha mbali yakumeki akufotokoza kuti ngati zingachedwe akuti by midnight akhale atatsiriza zonse
nkufotokoza kwawo mwachidule kutsiriza kuvota kapena kuwerenga ati kutsiriza kuvota ndi kuwerenga komwe ati ndondomeko yomwe abweretsayi ati sinanga kuti adaphunzira kuti zinthu zidachedwa aona pamene padalakwika kuti ndi apa kunoko abweretsa ndondomeko yatsopano yakavotedwe akuona kuti momwe ndimapanga interview ananoti ngati tingafike midnight ndoti tachedwa kwambiri koma titha kumayandikirako kumeneko pang'ono anthu akhota atsiriza kuponya voti komanso ndithu tatsiriza kuonkhetsera zonse ndi momwe akufotokozera apota zikuoneka ngati zakuno zifulumirirako kusiyana ndi za sabata yatha zija nanena kumayambiriro kunena kuti pali ma areas angapo amene akafotokoza kafe system ilayo zakuno simene inali kumeneko fortunately amene amapanga manage chisankho analinso omwewa ndi aphunzira amatsogoleranso ndi abota omwewa ndi abota amene aja ndi omwewa samatsogolera kuphunzira ndinakamba issue ya space kuti auditorium ku BICC kunali kochepa zimene mabooth ayikawa sizikanathekayo kumene kuchawo so chifukwa cha space imene ili mulombo zawathandizira kupanga plan kukhala ndi malayini atatu amene anthu akuponyerapo vote and zikuoneka kuti zikuyenda mwansanga chifukwa cha zimenezozo komanso mwina mmene timapanga kunoko ukase ndi mboni yanga mmene dali mu auditorium ku MCP convention last week panazafika pena pachapotena kuti zidayima kwa panali commotion kuti awa kumpoto wabwera ochepa chifukwa chani mwina kunoko we haven't seen ma break ngati amene akanathanso kuchedwesa zinthu Brian so tikuyembekezera kuti Cathay is estimating kuti we might be here mpaka 12 o'clock Brian sindikunena ndini akunena ndameki okay abota ndomwe tidayankhulana nawo ndamene timafunsa kuti koma momwe zinthu mukuzionera sitichezera pano iwo andamene anena ndithu kuti titosachezera pano ngati titachedwe kuchedwa kwenikweni ndoti mwina titha kumayandikira midnight nkufotokoza kwa ati ndondomeko yomwe ikuchitika kumbuyo kwathuku mbalimbali akuti yenda anga anthu atsiriza msanga kuvota koma pano paso timacheza ndi anavita tinali limodzi nthawi ija timacheza ndi amene navita nawonso ali mu komiti yoyendetsa msonkhano umenewu afotokozanso kuti koma ambiri avota kale atsala ochepa kunjako komanso mwinetu china chomwe ndimanena chija Brian unayoti kusiyana kumeneku kuti mwina ku MCP kuja tinachedwanso chifukwa chani munthu amaita kumaitana mayina wameki kumaitana mayina anthu ajazichoka pamene akhala ena agona ena wadzutsa ena so far sitinaoneko munthu akugona titi mwina tadikire kapenadikire sikunadi chifukwa madelegates ili kuja adagona miyendo pajandevuza mwaya adaisezera mu studio last week adaisezera adevuza mwaya mene umacheza nawo abutawa akuti chani akamaliza kuwerengetsera zotsatira atulutsa immediately kapena akuti zikhala bwanji pamenepo ndiye sitidafike kuti kodi zotsatira ziperekedwa nthawi yomweyo koma Jona ichi ndi chisankho chifukwa sonane ndimaganizira kuti mwinatu nthawi jana malomba anafotokozapo nena kuti iso ife tifika pena pake pothera tinyamuka kumapita kagona izi ndi zisankho already anthu ena timayankhulana ndi amwanamveka apa anena kuti ene madelegates ena sindikuwaona kuno sindikudzoteza khala bwanji ichi ndi chisankho sitinganene zoti anthu avota ballot papers aja basi nkukhala mkati mwa kabokosi kaja nkumati anthu akagona sizingatheke kuti candidate akagone kusiya bokosi lomwe mwaponyedwa mavoti lisadawerengedwe zisadatsirizidwe zinthu pamene sizingatheke komanso ngakhale kumeki kumene akuyenera kuti aonetsenso kuti ndondomeko yonse atsiriza mosadukiza pokhapokha ngati ku convention committee akambirana kuti mwina tene tipangeni chonchi chifukwaso iwowo ali pano sizoti akuyendetsa chisankho cha dziko iwo akuyendetsa chisankho cha kuchipani ndipo chisankho chimomwe akuchiyendetsera kumafunsa ku convention committee kuti kodi izizi tipange bwanji tidaonanso ngakhale ku MCP kupezeka kuti
pepala lina lomwe limayenera kuponyedwa mu secretary general box lakaponyedwa ndithu mu national organizing secretary lakaponyedwa mu publicity secretary. Tidaona zimenezo adachita kambirana nda komiti ya ku Chipani kuti tipange bwanji nkugwirizana tokhe mapepala awa tiyenera asanthulani taike numu mapepala awa kwena kuti mwina akhale umu nde nkhani yoti aulutsa usiku omwe uno mwina zimene zathaso kugwirizana ndi ya convention committee ya ku Chipani kuti kodi apange bwanji akagone mabokosiwo muli mapepala choncho kuti azaulutse mawa kapena awonkhetsere auza anthu ani official results kuti kena kumawa azakhale pano nkumalekeza fukaso ndimacheza ndi winapo kuti kodi Mutharika adzapita kuti abwerenso muno zikakhala Mutharika mulibe muno pakadali pano mulibe pakadali pano ndiye ndayenda ndafunsa akuluakulu akuti kodi Mutharika ali kuti koma pakadali pano nthawi yomwe anakaonetsera ndithu kuti anthu azivota chonchi adatuluka mchipinda muno sitidaonenso ndifunsa kuti ali kuti komanso nkhani imene kanthekena ndichokapo pano Jona ndikafunse kwa ameki kuti kodi mukatsiriza ndingwatenga ndafuse kuti kodi mulutsiratu midnight ndatenga Jona kumatinene kuti process very transparent komanso ikuoneka yachangu ikuoneka yachangu enanena kunena kuti reaching this far sitinambe isitopotopo zabwera ikuoneka ngati kuti the process ikuenda bwinobwino mene kuneneranso ikuendanso mwasanga sisimasowa kunena kuti amisakukhutira ndi zina koma line ili kumbuyo injaja kudya iyi iyi line iyi atasasokonezeke anauza kuti akhale afika anauza kuti asunthe amachinga oyinja chakudyayo anthu akudyabe fai ndina iyi line ndi yachakudya iyi so far so good. So far so good. Yes. Iya zonsezi zokufikani kuchokera kuno ku Komesa Hall tili live pa Times TV komanso pa Times Radio mavoti ali nkati pano bwino lino tipita tikakumane ndi ma candidates ena kuti imve kuti kodi mtima ukunda bwanji zikuenda bwanji pakadali What about kunjaku ndaona pali anthu ambiri ena ndamene avota kale yes pali ena avota amara kamano ovota akapapatsa mamilk adacha kumanka kalandira zakudya ndi panja panso pa ambiri kwabasi ezona ambiri adzabakhala kuti avota kale ndi akapumula panjapo mene onenera mulira kuti akuoneka ngati kuti mwina ambiri amene avota kale kusiyana ndi amene sanavote mkati moni chabwino Nelson chimene tichite pano nchoti tichoke pa tilowe mkatimu tiyankhule ndi ma candidates ena timve kuti akuti bwanji inu musatalikire zonse zilipo mpano pa kanema wa Times. Chalamamba, Icho. Chalamamba, Icho. Printing on the track. apo thandi kwasakasakabe ma polling stations alukwa kulibeko andiuza ameki kuti mwina takasakani chakumenekuku koma ndimayankhulana ndi achaponda convention alipo awali apo ndimafunsa kuti kodi president ali kuti ndakuti amene watuluka kaye mmalo mwawo pakadali pano akuyimirira president ndiwo wachaponda akufotokoza convention chair komanso pakadali pano akuyimira Mutharikawo chifukwa Mutharika atuluka kaye
ndimafunsanso kuti kodi mwakambirana chani ndi ameki akatsiriza konkhetsera akatsiriza zonse kaamaliza past 1 ma am apitilirebe kulengeza zotsatira za chisankhocho akuti ndondomeko yake momwe agwirizana nati kuyenera kukhala choncho ati kaamaliza midnight akulengeza past 1 akanabwera inabwere tingopita pomwepo a convention chair muli bwanji muli bwanji chili bwino kapi join me sikuti bwanji tangu achita update Malawi tili pati tsopano pa nkhani ya mavoti. Nkhani ya mavoti kupitirira anthu akuyenda ndithu kuponya mavoti awo ndipo mafigures akuyenda bwino ndikuganiza kuti kapena mmene zilili kapena tilafika mpaka na midnight. Mulengeza usiku uno zotsatira kapena zilengezedwa usiku uno. A president anipasa mphamvu imeneyo ndipo nzapereka closing speech. Koma zotsatirazo ziperekedwa a president kulibe kapena bwe ndikutanduza kuti ina anipasa mphamvu sumachita delegate. The powers delegated to the powers of the president sikuti ndine president ya koma anipasa mphamvu yonena kuti inu mulimba mpaka 12 koloko inetu palibe tu mulimba atapatula age is a number uje ni figures itu isi so fusolanga loti mulimba mpaka 12 koloko na kaya mfuna 2 koloko 3 zoloti sinagona mpaka na 3 o'clock so kuwerengera ndilero lomwe komanso kulengeza malizatsi ndilero lomwe lino achabwino ndithu zandipatsa chidwi a president awasiya achaponda inu ndi amene akusiyani kuti mwayimirire ngakhale marizatsi atamvere ndiwo speech iso muyankhula ndinu inayo apa mwakunga kale speech andipasa imene akati aperekeyo ndinayo muyiwerenge ndinu ngati titamaliza past 1 uyona kala zona ya president itu speech imene amene kulenkhula amuthalika amakukhulupirani kwambiri amuthalika ndiloyotetu ndiloyote zinthu zonse ndiloyotetu 100% loyal DPP for 20 years DPP no removal no kupita uku nduku usapita PP ku PP lelo UTM 20 years 13 years cabinet minister majerera kanzatu 13 years cabinet minister, foreign affairs twice, local government 5 years, minister of education, minister of justice, minister of agriculture. What more? Anyway, tinakamba kali dzulo kuti osasira wena bwanji na experience inu tizikuphunzisani kwamba zafika pa nthawi yache kunena kuti sopano tikusiya simunamvera president akunena anena kuti this is my last convention. That means he's handing over slowly. Why no? No. To the that entire yaje ikazafika azachitali. This is the essence. Ndiye zimachitika. Yeah. Ai tizi kuyangana mukamagona tikujambulana. Palibe. Sinza gona. Simuza gona? Palibe. Amene on the convention chair Dr. George Tapatula Chaponda abota aku make tinakumana nao ndana nena kuti iya tisala kule ifeyo okay for kama kule ife zikanga kuti event ya okay if anything azira kula convention chair mweyo if itobeka information imene kuja koma titakanga kuti tili patsogolo kula ndife okay namvetsa zakhala bwinonso chifukwa zomwe timafuna kuti Malawi adziwe alakula chair azopatsa chidwi akuti yamthalika ngakhale speech asira achaponda kuti muyiwerenga inu speech akatsiriza kapast 1 muwerenga speech museka yani undisutsamidwa mwatsamidwa inuyo koma mutsamidwa bwanji mutsamidwa nkhani injo tsamidwika ndango yankhula akuti amuthalika sabwera apita ndipo malo mwake achita delegate atapatula chifanda atapatula to atapatula
alankhula pangati pawiri atonetsa tu speech chifukwa iwowa speech ili nthumba speech ili nthumba pafanire kuti yes akuyenerayo kulankhula iwowa kapasiti yawo ngati convention chair yes so adzalankhulanso iwowa moyimira Mutharika yes zachulukirapo iyayi akuti loyalty akuti akhala mchipani mu 20 years ati cabinet minister 13 years simunthu wamasewerayi president Mutharika amakhulupirira kwambiri kuti munthu werengere speech akamaulutsa zotsatira zachisankho to get dressing anakonera kuti akamaliza usiku omwe uno alekeza zotsatira ndekuti situkuchoka pano inu masifaflotawa kuti munthu asapita kukamwa kakofi munthu asapita kukamwa kakofi audiyayi tingopaka mauti zipita apade kuti inu muzikhala mchipinda cha nkhani inu muzikhala mchipinda cha nkhani inu muzikhala mchipinda cha nkhani inu zina zikhala za awiri so Nelson ndekuti ndimene muchithunzimo umu ndi mmene zikukhalira kuno ku bungwe loyendetsa masankho komatu onsewa sinde kuti avotedwa lero koma kananena kuti ma ballot papers ndi ambiri yes natsala ndiye mwina anthu asachite mantha ndi chimpukutu chilili apa chifukwa nana kuti ndi zambiri zimapepala izi apo lingana ndi namba ya ma delegates enaso ndithu mwina ma ballot papers atha kutsala chabwino chilowere cho akanati atiyankhula abotha akanati atilola kuti ticheze nawo mwina ndamene akanatipatsa chithunzithunzi kuti pakadali pano anthu avototuluka kamera anthu amayopa akuthawa anthu akuthawa ayi koma akagona sayithawa iliwapeza so ndi mmene zilili kuno ku Komesa Hall ankolo mwavota kale Honorable Clement Mwale. Ina bodyguard chabwino. Tathokoza kwambiri. Zikuyenda kwa? Bado zikuyenda bwino kwambiri ndipo apa pati ndi chembekezo ndi masomphenya kuti azinthu ziyenda bwino mmene simukuoneramo wopanda phokoso tabata ndi tendere ndithu. Tathokoza kwambiri. So ndi mmene zili ujeni anthu ayamba masuku maona amayo mmene akhalira apa? Amba masuka amayi mulibanji tilipa Times TV komatunde kumasuka ndili bwino kaya inuyo mwachokera kuti mpoto kuti Mzuzu inu ndi ndowanu ndotani kupita ni director of women ndithu ndi chipani cha DPP ndi champhamvu bwanji kumpoto champhamvu kwambiri anthu onse ndokondwera ndi chipani cha DPP mwapota kale njala chichi chabwino zaenda bwino mwene kopota zaenda bwino kwambiri chifukwa chani mmachiko chipani cha DPP chipani cha DPP mulibe nkhanza nkhanza nchani nkhanza kuchitira chipongwe anzako monga MCP ili ndi nkhanza kwambiri ai tisabe iya usafika mimi kwa mwaga wa ndi zambiri zimene akusonyeza zosakhala bwino iku anthu zinthuso zakwera mtengo kwambiri ni nkhanza imeneyo ni nkhanza DPP ilibe nkhanza DPP ili bwino unalowa liti chipani cha DPP ninalowa 2005 ndi abingo munayambira ndi abingo yetu kuyambira pa Friends of Vipya poyamba tinali mu UDF ndipo pamene acheya anati kuti tavotera abingo tinavotera abingo basi pamene zinakhala ngati zinazavuta venafe tinati situasiya abingo nkupita nawo ndi chisogolo mpaka pano ngakhale nthawi imene abingo atamwalira ena anathawa venafe tinasala momo panalibe chifukwa chothawira ayi talowa mboma pano chifukwa cha mpungwe mbona nachitika na FCP anzatu kuti landa boma mopanda kuoneka bwino ayi mwakuchita kuba koma still we are still in nganga ndi DPP sitizaisiya ayi ndikhupa kuti kumudziko muli mwina ndi wana zidzukulu amatichani amagwirizana nazo zoti mudzipanga ndale kwambiri mmaja bwino mundale mwe mmaja bwino mundale mu mmaja bwino ndangasi makandidate amakuchunani hayi choncho ni chomwecho
Ndithu hayi zili bwino. Azimayi ena amachita mantha kuyamba ndale. Inuyo simaopa kuchita ndale? Hayi ine sindiopa. Chifukwa zikuyenda bwino. Ena ali ndi bad feeling, bad picture ndi ndale. Amati mwina ukakhala mundale umachita zosakhala bwino. Amati kumachitika nyani kuti mundale? Ena amati kumachitika zachisembweni. Inu sama kufusirana azibambo? Palibe. Inovuta kwambiri? Ngakhale kuti wina anganifusire ndikuziwa ndithu kuti ineyo I've got a responsibility kunyumba kwanga siningavomera zili zonse. 2005 munayamba kuchita ndale? 2005. Mpaka pano. Simunalowesa chipani china chilichonse? Ayi mene nachokera ku UDF. Kubwera mu DPP sinalowesa. Wena ni mu DPP simunachoka? Sinasunthe ndipo sinzasuntha. Mayi ndaro DPP. Kwambiri. Ayi tathokoza kwambiri. Amene akutionera pano mwina kumudzi uko majamati mwachokera ku Ngatabe. Mzuzu. Mwina kumzuzu akutionera mwauza zotani za msonkhano kuti ukuyenda bwanji kuno? Kumzuzu. Mwadya? Tadya kwambiri. Mwadya kwambiri? Tadya. Lunch ndi dinner? Inde tadya. Tachokera pakudya choncho. Mukone kokhuta. Mukone kuti mwangodya kumene. Tadya kwa basi. Kumwera ndi Fanta yemwe. Mpaka umwera? Umwera. Mpaka umwera? Mpaka kumwera Fanta. Ndiye chipanicho. Madelegate atsina nala. Azioneka. Awa ni madelegate akula. Tathokoza kwambiri. Cafe macheza ndi amayi ena apo akuoneka kuti akusangalala kwambiri ndi chipani cha DPP. Anthu ambiri tu ngati momwe tinaonera panja mamawa muja ngakhala azimayi ena omwe amayimba nyimbo. Kuoneka kuti ndithu chipani ali nacho pamtima. Anthu ambiri amene ali kuno komanso Brian munthu kuti ufika kuti ndiwe delegate. Kuti kudera lomwe makhalako chipani chidakukhulupirira ndoti chipani duma chikonda. Delegate samangokhala munthu oti amachoka lero apa kupita uku. Ayi munthu kufika kuti we chipani akukhulupirira. Kukuika kuti we ukhale mthumwi mchipanicho kuti ukhale ndi mphamvu kumakaponya voti choncho makhala kuti chipani ndithu uli nacho ndithu pamtima. Kumbuyo tikuona ndithu anthu akadali pa malayini. Apa ndi polling station yachiwiri. Imene ndi polling station yachiwiri. Kuseli kucha kuli polling station ina. Kuliso tu ina kumeneko anthu sakuponya voti ndendendeso momwe akuponyera mavoti a polling station imeneyi. Ndendendeso momwe anthu akuponyera mavoti polling station ngati apa ndiye kuti akuponya voti ya National Organizing Secretary. Apa ndiye kuti National Organizing Secretary. Chomwe chikuchitika akachoka kumeneku akumatenga ballot papers amaudindo onse amene akupikisana ndi matebo momwe mwakhala akuluakulu akumekimu atengapo pepala atengaso apa pepala akaponya mene mwatenga apa nkumayenda ndithu nkumapita choncho mpaka na kumeneko ndithu kumusiko. Ndiye zomwe zikuchitika pano ndi ndendendeso zomwe zikuchitika station ya kuseli. Ngati apa ndiye kuti pali mabaloti a Vice President Central komanso Secretary General. Ndiye kuti pa Vice President Central akupikisana ndi Paul Gadama komanso Alfred Kangata. Pa Secretary General pali Clement Mwale komanso Peter Muketo. Ndiye kuti chimene chikuchitika pamenepa anthu ma delegates akutenga ma ballot papers amaudindo awiri kukaponya. Akuyenda ndithu kumatengabe ma ballot papers njira yonse mpaka nakukafika kumeneko. Ndiye ndi manoti zimenezi ndi zomwe zikuchitika mpaka kuseli mpaka naso kumbuyo kwathu ndi zomwe zikuchitika ndithu malo ovotera ndambiri malo ovotera Brian ndithu anthu line imeneyi kufika ndithu pamenepa kuunikidwa alipo. Komanso akavotatu akumachita momwe timachitira chisankho cha dziko muti. Kuchita apa ndiye akuchita voters roll kuonetsetsa kuti dzina lilipo. Aone kuti dzina lilipo kenako monga momwe mukuonera chithunzimu kuonetsa ndithu kadi. Kuonetsa kadi ya udelegate. Ndaonanso apa Nyamula Chalo Nzika
ndikuti munthu sungangobwera pano kuvota sungangobwera zikanakhala zophweka ife tikanavota kalekale zikanakhala zophweka anthu onse ali mchipinda muno mana delegates akanavota kalekale koma kadi imeneyo ndiyomwe ali nayo delegate akubwera pamene pakuchita verify ndi delegate akalipeza dzina lija akumayika chala umo kuti usavotenso ndinaona nthawi inake apo mboyena anabwera ali aine ndizatere dzina langa latere nda anafunsa ameki ali tione chala chanu ali kuvota kale ndi akumachita digital lacho ndithu muyingi moti munthu sungavotenso kawiri mmene mundimene zikuyendera very transparent palibenso kuti munthu unganene kuti sizinayende bwino yayi tidutse apo wina angadandaule kuti sizinayende bwino ndodi zimenezo zili kunja koma ndimafuna kuti apa ndi pamene ma delegates ambiri ena ali panja ndiye ma delegates akumalowera apa akumafunsa ID kenako ndikulowa muno ndikudzavota very organized. We must give it to the Democratic Progressive Party ayesetsa kutsata dongosolo mwinaso andaganiza bwino kuti ma delegates akhale panja osasakhalire mkati kuti kukhala mkati wonse mwina zikadabweretsa chisokonezo kuti ayambe kwachita soti kuti oyenda kwakhala panzere ndi awa koma pa mizere likale kunjaku moti kadawa awavotsopano kuti akhoza kulowa so pamene pa ma delegates ambiri ali kunjaku alowa mmodzi koma awa ndi amene awalola kale ali pa line yoti akaponye mavoti ndithu tithakuona koso polling station ina yauko zonsezi mwina anthu aone kuti kuno voting yake ikuyenda bwanji tikamati ikuyenda konsanga mwina anthu aone kuti onsewa awa ndioti afuna akavote ndithu onse mwachokera kuti adachokera kudowa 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 zikuyenda bwanji kudowa kudowa zinthu sizikuyenda plan bwanji chokuna nchani kudowa mavuto malingana ni mboma amene luyendera ndithu likuti atipite poyamba likakonze chipani kenaka lilimeno ndalimvani la kudowadi dowa ineni ndineyo patipati kudowa kwake kudowa mpandika pamudzi pachizewe pandika ndithu chifukwa chani machikonda chipani cha DPP chipani cha DPP ndimachikonda pazifukwa chifukwa chake nchonena kuti president wathu Profesa Afapita Mutharika amalola anthu akhale ndi chakudya ndiye munthu kuti akhale munthu ndi chakudya naona muvomereza kwambiri munthu kuti akhale munthu inu wabrani kuti mulankhulire mwali ali no ndiye chipeyocho ndiye mamukondera Profesa Afapita Mutharika moti Afapita Mutharika kudowa akudziwika kwambiri woti akanakhala kuti amabwera anthu ambiri ndeli galimoto zidakadziza mwe samati kudowa kwa Congress akuridi koma panopa ife suludziwa aunena wazenzona zedi alunena zona ineyo ni governor alunena zona dzina langa ni Malizani Manuel amene naigwira Mbudzu Kang'ona constituency ndine governor wa chipani cha DPP governor wa Chinyamata wanga na amene wishes master uyu ndi youth director youth director yes ndiye aunena kuti DPP ndi moto kuja kudowa kwambiri ni moto ukhalwa luri tibwere mmeneyo anthu amafunikira otabwerera galimoto zikachepa zimene zimachika zonena kuti ukakhala kuti unakwatira ndiye kuti umamuleka umati ngoyipa ndiye kuti kenako kuti akatenga wina umene umati ngwabwinoyo atakukhumulisa umakabwerera soja umati ngoyipa uchi ndiye mezi makhalira ngasiwakwatira umati apa panapapeza endi urakwatira baja umampeza mavulo ndio mara nikalengeso wina ndezano urakalenga wina ucho maro sono ndezina mwina bajabu nungabwera soni wali ndiye bola bajabu abaya niru dziko lisiri bwino dziko silenda bwino endi wanthu akamane kurayi chaka chino kunali malonda chaka chino nali malonda zovesi soni sawa umagwitsa foja kwambiri kwene kumengu kuti malimadi Ford aragulisadi koma tizezo ne kuti Ford amalimani anthu opeza bwino ndekuti anthu opeza bwino aja unali mfatereza
Fertilizer uchadali wotsika kwambiri fertilizer uchadali wotsika kwambiri pa ulamuliro wa Profesa Afabiro Mutharika 895 ndekuti makoponi aja amabweraso panopa muziona atsitsaso makoponi aja fertilizer 100,000 ineyo ndikaitenga ku simungalime ilino gogo kumene kujako kuda wako ti maro gogo ndama ilenga ku ndekuti foli ayo anthu amene oti ngochita bwinona ona limadi agulitsa koma panopa kudowa ndalanga pezeke ndama 40 panopa tunena panopa izinthu zofisisoni ndadabwera kuno poyamba penipeni tikoze chipani chathuchi kenaka ndekuti tilowe mboma mulowa ndizora mulowa bani izi zimu zatipangira kuti tudzalumbirisa Profesa Afabiro Mutharika pamba chana lili umulumbiritse basi mwatenga ife atifa kudowa nde munthu amene munena alamulayo panopa ngokudo wako nde boma ladzulenga hayi wamo muyankhula modzitembatu kwambiri kunoku amene alamula nde mavuto tuwadziwa ndifewo okay ya munthu muli wathuyo Brian iruziwe zimachitika zoti gula atamavina yafika kugule ngani ngasinile njewa bwino gula akamavina akakhala wako akala kwa ng'oma umangulo wamba kwa manja pang'ono udze zoti ichala kuitsa isona nditu munthu alulakwa walakwa bati munthu izi ndakuzani zonena kuti lipita kumudzi nde lilikhure si maru osiriona kuno ngasiriona mpunga koma kwathu kusimba kodi mwenye mpunga mpunga kakadiso kali mthumbomo mtango vara uyapita yapo walingaradia walingaradia ndeonanso kuti palichicha radia songa nene kuti uyapita yapo walingaradia jekereli teurili kebwino kuti unadia okay koma panopa munguona mene kodi ndiye kuti anthu akumudzi akuzitsatira zinthu asanganamize anthu akumudzi mene zikuyendera munthu akumudzi panopa nkumakoza kuti polinewo ni madziwo yankhula bwino English ndenkanamiza ugogo ona banda ona tidzi wanama nthawi imakwana aru anthu amati nthawi nkachitsiro ndekuti pamene umayembekezera kuti ndzarere nthawi chimakhala kuti akuthera ndithu ayi ine ndakondwera kwambiri umva chichewa chakudowa komatu ndiye mukuzitsata tundale kwambiri munthu sangakunamizeni sangalinamize ayi sangalinamize imatsata ndalezo nulamuliro wabwinonso basi koma mesa nanga amati gule amakhala ndi omwimbira okuti amakhala ndi omwimbira bora gule atakhala kuti wachena bwino wani komanso atakhala kuti aluvina bwino inde kaya sunganguti gule ngwanga sono ngwanga alumbwira ule alumbwira ndiye ngwanga panguli palicha lukandambi mwanga ayi kamdambo muja gule wanga we nimene lunene kuti tabwera kuno udzasapota Afabiro Mutharika kuti 2025 boma fatalondera guleyo fwa gule mbabulino apulani likambe chonchi kangati muli mawu ni mawu chimene chimachika nchionena kuti ifenso timavina m'bwalomo koma timombedwe nthu mmanja ndithu anthu ambiri koma ndiye kuti zina zimene timaona kuti timalakwitsako ndizotabwerera kuno Brian inde kandiye zilipo zina zimene muzoti mmalakwitsa kunena chiungamo DPP pena mmalakwitsa zina timalakwitsa ndiye mukonza ndiye sanonga sitaona kuti opposition imarere ya ndiye kuti mmene tabwerera mu Brian ndiye kuti tichotsa mmene timaona kuti oyaya ndelilike poena ngasiyotsitsawo ndikuthokozeni kwambiri inu youth koma mwayankhula mwamphamvu inunso amalizana director kudowa tathokoza kwambiri ndi mmene akuyankhulira anthu kuno Jona Pankuku komanso Kafe Maulidi anthu ali nkhani twawo kaya mamva kaya dzinyota takudowa kodi munapita pa center nakuvani nakuvani it's quite interesting kubamva umuntu kapena mwina zili mbali imodzi yokhayi komano
I think to find enough usa kudowa sindekwa oja ni MCP mina ndiye munamba mena yankira ai tonse tukao malaiko nko ngati ali mafundo ngati shuga akakwera ngama tokwera kokonso so mwina iwa malankho ngati ndi Malawi mwina ukapeza ena mwina kana rife we are okay koma naonso akupereka maganizo awo komanso akonekeramu yabudo wako kumama supporta khangati DPP ndaona pala amayi enaso apa amayi mwachokera kuti Zomba mwachokera kusomba atsogoleri mwachokera kuti konzuzo koma tusomba lo ulindi wako nsusu komanso Zomba inu nda delegate Zomba Tondwe, Zomba Chikome, Zomba Tonya. Oh, Zomba Tondwe? Zomba Chikome, Zomba Tonya. Kapeni daele. Mwaenda bwanji kuchokera kusoma? Takwera ma minibus. Mafuta ndi mwaenda bwino? Okay. Mwavota kale? Yes, tinavota. Mukavota chabwino. Atsogoleri mwati mwachokera kuti? Ine Nzuzu. Ine Steven Nkoswe, secretary papa district level. Okay, sikuenda pa Nzuzu. Kumeneko kwa ife kumbali achipani chathu nkwabuno bwino. Koma mavula lumala munemetu kudandaula. Mudandaula jana? Amfumu zinthu sizikuyenda pamene sira ife sipale choncho Peter Mutharika adzakonza zinthu zimenezi zachitika ndithu amapanga chinthu nkulonjeza nkupanga usati kulonjeza nkungwasi anthu malere ndithu apala chifukwa chani mmachikonda chipani cha DPP zinthu zambiri zimene akati ayankhula nkuluyu Professor Ferdinand Mutharika ndi munthu ndi chinthucho amachilonjeza nkuchikwanirisa pamene pano amangoyankhulamo pani atayankhula kuti anthu khangati asangale koma pamapiri zonse sizichitika tathokoza kwambiri tikulankhula ndi anthu osiyanasiyana kumva ndema zawo gulu lonse lili lupita kukavota ili mwachokera kuti amwali Mangochi Mankibe udindo wanu kumeneko ine ndi secretary wa amayi ku Mangochi Mankibe chipani cha DPP nchamphamvu bwanji wene iyi champhamvu kwambiri ndipo palibanga chigwedeze palibanga chigwedeze ayi palibe sangaelekeze ndithu ndiye mwavota kale ayi apa ndili panzero ukavota koma mwadya kwa kudyeratu mwadya kwa basi mawa masana madzulo ano ndadya ndithu kukhutaso ayi muoneka kuti mwakuta ndithu mukavota ndi mphamvu kwambiri atsogoleri mwamenya ndi baleta yomwe ine mayi losiri chaka kuchoka ku Nchewu director of youth Nchewu ili muno Nchewu ili muno mutikitiki muno koma sono director of youth ine ndi Mnyamata iyayi akati director of youth sio amakhala Nyamata yako koma udi ndio muno makhala kala iwenso ndabe umaputsa Nyamata yoncho mamuna Nyamata kungurazi yambe asona sokolowera ndiye zikuyenda bwanji Nchewu ku Nchewu zikuyenda bwino kubasi ndale zikuyenda bwino kwambiri nchifukwa muna kuti yonchi osakona yayi kuti tivote basi mufuna muvote kwambiri ayi chabwino ndithu bwana wanga chipani cha DPP ndi champhamvu bwanji chipani cha DPP ndi champhamvu tikutengera ndi mtsogoleri wake Professor Arthur Peter Mutharika kuleza mtima situkuko kutitsa mitengo ndife timakhala kuti manyadira kwambiri chipani ndi champhamvu kwambiri ayi chabwino ndithu amayi mwachokera kuti achokera ku Mwanza Central Mwanza ili muno ndithu Mwanza zikuyenda bwino ndithu kuti anthu ambiri ali pambuyo pa Arthur Peter Professor Mutharika ayi chabwino ndithu ayi Jona komanso Cafe ndi mmene zikuchitikira kuno your thoughts this far mizere ikanalipo Brian ndimatiso angoaonetsa anthu pa chipata chimene anthu enaso akudikirira pa chipata chimene patsogolo pathu papo anthu enabe akudikirira pamenepo kuti alowe achite verify alowe ndithu mchipinda chino nawo azaime panzere aponye voti madelegates ndipo akadalipo panjapo ndazungulira kanthawi kenaka macheza ndi anthu madelegates akadalipo komanso tikaona mizere imeneyi anthuso ndithu mizere ikutalika ambiri akulowa nanena kuti nthawi ina tipeze mpato kuti tikaonekonso ku station yauko koma momwe ndikuonera zikuoneka ngati mzere wina ukulowa polling station yauko pa mizere yomwe ili pa red carpet imeneyi mzere wina ukulowa polling station yauko mzere wina ukulowa polling station yauko pomwe mzere oli pakatikati ukulowa polling station ndithu yakumeneko nde anthu akulowabe ndithu madelegates anthu akupitirira kuponya voti iyayi ndi mmene zikukhalira kuno tilowere kuti from here producer tilowere kuti bala kuti yankho tilowere kuti tilowere
I think tibwerere mbali ya huku. This is our continued coverage ya DPP National Convention. And tunditu mukaona awandi Malawi Electoral Commission, all the documents ndizina zotero anthu akuvota pano. Mwa vota kale kodi atsupe? Vota kale bwana wa. Ikwambiri iso. Zonse tayale? Zonse tayale. Popanda zonse. Mwachokera Kutyolo. Yeah. Kathe, over to you. Ndithu Brian ndimati tipite kutsogolo kuchona. Ndikuona kuti akuluakulu achipanishi akadali chipinda chino ambiri asonkhana pena pake apo akucheza mwina titakacheza nawonso fuka achaponda kuti akhala paokhaokha ndi achapondawo atachezera koma akhala paokhaokha katulosira kugwira msanga pamenepo komabe tionenso apo pali akuluakulu ena achipanishi amene avota kale koma akadalipo chipinda pamenepa akudya tengwadikira kaye akudya ndikumbonetsa mbamo munthu mwina sizingakhale bwino kwenikweni komanso apa pakhangati pali meeting apa apa pakhangati pali meeting apa ifa ndakuluakulunso kodi zikuyenda bwanji zinthu Brian anthu adakavota be mmene ukuonera koma tikuona ngati tikulowa no kumapeto kuti chimalizo siku muno zitha lomwe komanso anthu aulusidwa lomwe owina ndo olephera omwe. So far, glitches, any challenges? No, things are going very smoothly. I think pena paketi nangochedwa pang'ono nkotafika nthawi inoyo komano when we are planning timaona ngati around 7-8 will be done koma tinachedwa pena pache zimachitika in terms of planning mapanga plan zithu tikusintha pang'ono chabwino ndithu Jonah koma mwina apanga kuti zokambirana zichitike mukasankha leadership yatsopano ndi pamene mukukambirana zosintha constitution nkhani zinaso zokhudza chipani munaganizapo bwanji pamene patimaona ngati kuti mwina khanso yomwe idalipo kalero ikambirane zinthuzo mwina kapadali mavuto azachuma kuti mukonzekera bwanji chisankho paperekedwe malipoti mwapanga bwanji dongoso yake kuti NGC ikambirane kumapeto after zisankho chifukwa taona kuti mukambirana zakukonza constitution mukamaliza chisankho izipanga zimenezo ndi khanso ya nyuwani mudafika pamenepo bwanji tinene kuti zomwe tikunena kuti functional review tinakale pa NGC nangoiwala madate ache anthu anachivomera and central committee so inachivomera lerolo kunali kwauza anthu kuti zomwe tinagwirizana ndi izi anthu achivomere kapena iyayi sitikunena kuti tikupanga push to the new NGC here. It is something that was adopted already by the NGC, also the Central Committee. Lero chimabwera kwa the general delegates, the general convention, mene manenera constitution ya DPP. Ati nakuona na chipungu mdali chapo nditu. Kapena mwambakale nanu kulandira malipoti. Malipoti amavoti. Kapena ajana mene. Amavotiwa. Nakuona na mdali chapena pake hapo. Kungokhala nokha mukulandira malipoti. Yeah, malipoti sanambe kufika. Sanambe kuwerenga. Anthu adakavota abe. Koma mukazungulira munomo ndimamva anthu akumanena abe. Kuti mpando umene uti musire chimwemwe chipungu. Kamene nde utika. Ati mudziwa. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Akuoneka kuti akadadzithemba chipungu kuti mpando umenewu sadagonjeretu chifukwa ndimanena Jonah tikantheke naona dali okha ukoti ngati mokhumata chipungu nde ndimati mwina kapena nawo akumva malipoti kodi banda mukhaidwa apa zikuoneka kuti nawo akadadzithemba ndithu kuti mpando umenewu ati ngapambana kwa Suleiman. Chisankho ichi. Chisankho ichi komano ineyo pata ukhabe ma surprises ena ndi ena.
muchisankho cha lero delegate na amene ali ndi final say. Tinazoona zimenezi convention ya MCP anthu amawu yang'ana kwambiri koma zimatha kutuluka zosiyana, so tili pano beli manenera kuti kulibe kuphawa mpaka nazotsatira zitabwera. kuyankhula kumeneko nkwansulizo muntima mwanu muli munthu, muntima mwanu muli munthu. Chabwino. Can you take us through kwa amene mwina ngotipeza madzulo ano chifukwa iyi ndi 29 minutes past 9 Central African Time. Mwina ina ngotipeza kumene mawawu kunali zotani ndipo former president Peter Mutharika anayankhula zotani? Adayankhula zambiri Brian Peter Mutharika moti speech yawo momwe idalilipo tsegulira mwambo uno ndimayembekeza kuti speech yotsekeranso mwambo uno ipereke okha tiwamve kuti ayankhulanso ndi that same energy chifukwa adayankhula ndithu mfundo zotchakuka mmawa kwambiri. Nkhani imene akunena ndiyonena kuti ali ready ndithu kuchotsa MCP. Adapitirira ndithu kunena kuti yambani kupakira komwe muliko DPP ikubwereranso mboma. Anafotokozapo kuti boma la MCP lalephera pa zambiri, akuti chuma momwe iwo adali mboma chidali bwino, pano zinthu sizili bwino. Ati malonjezo ambiri omwe adapatsa Malawi tikutengerani kukenani, akuti pano anthu lero ali kubaga moyo sizidachitike. Malonjezo omwe adapatsa Malawi, malonjezo ambiri sadakwaniritsidwe. Malawi pano pando okhumudwa, ndipo adapitira kunena kuti ndakuwuzana Malawi kuti izi si zinthu koma simunandimvere. Akuti adawachenjeza anthu kuti musavotere awa koma sadamvere. Ndamanena kuti pano tonani momwe zinthu zikuchitikira. Nde iwo alankhula ndithu mwachimvemvemve kuti akukonzekera zobwerera mboma. Amachita kutchula madeti kuti tsiku lakuti ndi lomwe tikulowa mboma, tikubwerera mboma. Tsiku lakuti tikukapangitsa phwando ku Page House koma ngochi chakonza kale malo alipo, atakonzekera kale zonsezo. Atakapangitsa phwando ku Page House imeneyo akuti Victory Party ati akukonza kale. Anachitanso kutchula kuti ife tikuona kuti pa tsiku lakuti lidzakhala tili mboma, ndipo onse otsatira chipanichi ya Malawi adzabwere ku Page House ndikomwe tikukapanga phwando limenelo. Adafotokozaponso makabankhani yokhudza kupezeka kwa zipani ngati UTM, Afford, UDF pa msonkhano uno. Akuti adatchula vesi ndithu la m'Baibulo kunena kuti ngati momwe zidalili ndithu m'Baibulo, akuti so ufumu wa boma la MCP ugawidwa, awachotsa mboma kudzera mu DPP, UDF, UTM ndi Afford. Pamenepo tidapeza mwa Ibrani tidakacheza nawo Mutharika kuti mwina atambasule bwinobwino chifukwa sadali straight kuti kodi akutanthauza tani. Adazanena kuti that was a joke, koma kenako okhasa adazanena kuti koma komwe tikupitako tikudziwanso kuti pakufunika 50+1 kuti anthu mupambane kutsatira kubwera kwa 50+1. Ndi amafotokoza kuti tikupitako inde tikufunika 50+1 koma sitikunena kuti ngati DPP kuti tokha silingapambane. Mutharika kuti akuonanso kuti okha atha kupambana koma komwe kukupita zinthuku palinso ndithu kufunikira kwakukulu kuti pakhale apeze 50+1 kapena over 50+1. Adafotokozanso nkhani yokhudza anthu omwe akupikisana pa maudindo, akuti chipanichi chikupita ku nkhondo kuti apambane chaka chamawa, ati pakufunika kumenya nkhondo osati amasewera. Ndiye adawapempha anthu omwe akupikisana kuti akhale anthu oti ali ndi kuthekera kukamenya nkhondo imeneyo. Akuti anthu ngati ena akufuna maudindo koma mwina ndaulesi sakakwanitsa kumenya nkhondo yoti DPP ibwerere mboma chaka chamawa, anawuza anthu kuti mwina zitayeni withdraw, zitayeni
musapitirize chifukwa nkhondo imene tili nayo mtsogolo kufunika anthu olimba sizikufunika anthu aulesi. Adafotokozanso kuti ngakhale ma delegates kuno avotere anthu amene ali olimba mchipani, amene angathandize chipani, amenenso angathandize dziko la Malawi. Anapempha kuti musavotere anthu amiseche, musavotere anthu okuba, musavotere anthu obweretsa kugawanikana muchipani, koma muvotere anthu amene ali ndi nzeru, amene angathandize chipanichi kulowaso mboma komanso kuthandiza dziko la Malawi. Anakamba poti kaya ena kumakupatsani mowa amwereni, kaya kukupatsani ndalama adyereni, koma musakavotere ngati alibe ukadaulo, ngati alibe nzeru zopititsa patsogolo chipani cha DPP, komanso kupititsa patsogolo dziko la Malawi. China chomwe adanena kuti iwo ali mchitsimikizo chonse ndithu kuti abwerera mboma. Ati pano pamwe zilili pano olo munthu idake kuti panjira kumpeza kuti oti wamwa mwina ambuye tengeni, adagwiritsa ntchito mawu amene kuti wamwa ambuye tengeni. Anthu atatu amene amaudzuwa bwino mawu amenewo ndi ankhola ali pakatiwa. Ndiwo atifotokozera kwande mambo yake pene iyi mambo yake pepani basi aya musamopyeza zituopyeza kuti udikati simuna yamba basana ndakana ndidiso ramba. Yes, simuna yamba basana iya ndi musamopyeza nzimayi. What you have been on record 2000 day wapanga attack mercilessly. Timanena kuti nkhani ya ambuye mtengeni amene angaufotokoze bwino mowa umenewu chikunziwa pamapanga kunena kuti za mtengeni zaziva tuma zako tuma zako atinaka ndangomva kuti anthu ena kumwalira ndi mowa umenewu ananena ndi thupa interview pachati ngakhale munthu atamwa ambuye mtengeni aro mabotolo 10 ambuye mtengeni ati sangayivote MCP ndi chomwe chikuapatsa chilimbikitso kuti iwo akubwera. He was in top form today, Peter Mutharika. Yeah, quite unusual. I think Lero Anabeda in high spirits. On a very serious note. Ineo, my speeches hang up, I mean, down Veda. Tandi Bangaret, probably Yaliro. Dario Granti. Meneo, Yaliro, Kangadari, Ograntima, and Anatobang address. Audiences angapo ndi tukulankhula kudziko kulankhula kuma supporter kulankhula kuma delegates komanso kunena chitsogolo kuti akuganiza chani ngati mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP brand. Timaganiza kuti pakadali pano tiyimireka pomwepa timangofuna kuti tikupatseni chithunzithunzi kuti voting is underway. Yes. Ndipo chair a convention akukhulupirira kuti ikamafika 12 koloko zikhala zonse zitatha. So ife tikhala mpano kuti tikupatsireni zotsatira. Yes. Mavoti sumakagona kaye kuti tidzapitiriza mawa. Yeah, ndi munthu akagona bwana. Atakagone? Sangagone? Yosukone kunjaku anthu zali mbokosimo. Taona kunjaku jaja. Ezona. Kumkhuseni. Akujaja ru apikisanawo. So plan yona akagona sikuoneka. Ina kujera pene popo. Adakalipo pano aje maso adzikhala maso. So they are here. Alesa kufuna vote yake aione kuti yenda bwanji. Omwe akupikisana akadali mchipinda chino. Ma delegates ndi amene akuvutabe. Komanso ndi makamba mfundo ijenera kuti ma ballot papers athu achonga mwaika nkabokosi kacha. Zimene zijasititenga kukazisunga pena pake kuchipinda kuti timaliza mawu. Umukakalo wazida. Wina kakoje zapo za so for now tiyimire pamenepa tibweranso posa choka tingo mwera madzi timweka kofi ife tinanu inu musagone amene mufuna kudziwa kuti ku DPP zayenda bwanji wairesi yake ndi imeneyi pompano pano tikupatsani mali zathu onse akayamba wonkhetsera ndi zina zotero musatalikire. We have a great panel, Cafe Maulidi komanso Bambo Jonah tikati kuzotsatirako ndekuti ndagadama sachedwa. Oh yes, sabano gadama namonera ku convention ya MCP amakaona huku pika simunthu amasewera David Gadama akabwera kanga timonita akakanga timonita monitor wata akabwera kukuuza unena kuti uyu wapeza 2 abakhadi 2 kulupirira so akula kuongola miyendo amaongola miyendo akula kudikirira tawe tiyimire pamenepa kwa lero our producer
David Gadama komanso Yanko Seunda akatiwonkhetsera zimenezi. Akatiwonkhetsera. Ndipo tikupatsani unconfirmed reports mpaka confirmed reports. Exactly. Yeah. Musatalikire TNT Kalimodzi will be back usiku uno pompano pa kanema wanu wa Times. Chalamamba, icho. Chalamamba, icho. Printing on the track. You know what time this is. My big ass say. Hey, come on, T. Hey, go with it. Dance with it. Come on, T. Go with it. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Dance with it now. Put your hands in the air. Put your hands in the air. Daimanga, Sanje Chitipa, Chitipa, Isaga, Palikosa Tifika, Tifika, Difeana Dati, Difeana Dati, Difeana Dati. The Times Group inakazikitsa nthambi ya customer experience ndi cholinga choti makasitomala azilandira thandizo loyenera mu nthawi yake. Nthambi iyi ndi yomwe ikulandira ndi kupereka mayankho pa madandaulo anu. Ngati mufuna mitengo pa zinthu zosiyanasiyana kuchokera ku The Times Group, imbani ku customer experience kuti muthandizike. Saturday and every Saturday, tune in to Times Exclusive, where award-winning Brian Bunda asks hard-hitting questions on your behalf. Inuyo masaganiza za chalichizi mwina nzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena ake.